tini je ochini bubagani thansani mariyo norok buma haike wansugri phaikana ang abo takuno kisa songna naimaka oba haisi lokorono nung bhaike kok kacharna abo kisa saikana redi belage hambai tamane ke bubagani asake thansani mari no nugui ang age BJP tongmani tabo ang bubagran thano phaiso phaijak tamane ke bubagani belage ham tangmani kaham naimani kaham jotno bomokul kaisa khunugo tebo tini thansani marigo no ang butongni hnai bubagran thano ang phaiso phaijak tai jara phaya tongnai lokorono nung tam kok kacharna ang kobogo musugo je siya kho ba khana goi phan khana ek tonai rok ba biru dikhai tonai rok no ang koboknai omo bubagani khene omo hai thak sarasani bagiya boni khe long time kobang mon bo nayui chini bagi bo belai khene kaham samutang boni bagi ang belai kha khushi to hambai chini Amarpur blog by Tujuljak chini joining program chini joto chini sano sungo tini teman bagai tini kothum lajak tini chungora kothum imangkang bahai tini o Pashim Duluma BC ni andaro 1 number ward ni para dalak parao chung kaisa joining program na lekha o joining program o phai manja phaika tini taku gobang mano phaijak tini 10 poribar 20 voter or phai manja phainai BJP party ni basaba CP ni oba haike tini phai manja phaika abun bange borono lamchago borono hamjago tai boron bange so kaham khinu nainai buskang bujung tebo kaham ke nai thonai jotono tini ol sekang hinleyaw jotono saman ke jung samtang lainai abuni bange jara chungmai baksa phaya tongnai rokno borono bu khabai khubai lamchago tai boron bange bu jaga dongo borono chung jagari nai tai borono jorari nai boron bange chung naisagui dongo abuni bange jara chini loge jara phaya tongnai jara bul buji tongnai rokno borono belai kha ang khabai khubai ang kobok jago tangin kobok mala chung thansa phaika ke o thansani mari busu je to abo jotono saimanu thansani mari busu krak naidi thangnayo 24-25 chini kaisa अधिवेशन आचुका आरो जागा ग्रेटर TIPRA लेन हिंतिन काisa अधिवेशन बिल पास खाइजाग्रिका थाबो सारा TIPRA ओ जतनो आबनो हामजागे हहम ददमके बाजि सलाइजाक आबनि बागे जारा चिनि बर बुजिया तने न फाइना अंथ हिनि आं खाबे खुबे कबगो आबनि बागे आं ते बिसि कक्साया सोशल मीडिया न आं बेले खाबे खुबे हामबाय जानांगो तै चिनि बुबागा न पाइफेलेया हामबाय मारियो आबसुक सावैनो आनि कोनो परीक्षा जतनो कमगा हाम